เสียงธรรมจากพระโอษฐ์ 108 คาถา อมตะพจนาจากพระไตรปิฎก สูตรพระปริตรอธิษฐานจิตแผ่เมตตา ยถาสัพพี ให้ศีลให้พร เสียงธรรมจากพระโอษฐ์ พุทธคาถาที่ 12 Esā sabbā yattha na santi santo, santo na te ye na vadanti dhammaṃ, rāgañca dosañca pahāya mohaṃ, dhammaṃ vadantā ca bhavanti santo. ที่ใดไม่มีสัตบุรุษ ที่นั้นไม่ชื่อว่าสภา คนเหล่าใดไม่กล่าวธรรม คนเหล่านั้นไม่ชื่อว่าสัตบุรุษ สัตบุรุษละราคะโทสะโมหะกล่าวธรรมอยู่ ที่ใดว่างร้างไร้สัตบุรุษ ผู้พิสุทธิ์กล่าวธรรมอันล้ำค่า ที่นั้นมองไม่เห็นเป็นสภา จะเสาะหาสาระใดย่อมไม่มี สัตบุรุษกล่าวธรรมชี้นำถูก เพียรเพาะปลูกสรรสร้างอย่างสุขี ละความโลภโกรธหลงคงความดี ตามวิถีแห่งปราชญ์องอาจจริง คูคลองที่อยู่ของน้ำยังคงใสสะอาด เมื่อน้ำใสรวมกันอยู่มาก ทว่าคูคลองจะเริ่มสกปรกเน่าเหม็น เมื่อน้ำเสียไหลเข้ามารุกไล่น้ำใสออกไป กระทั่งกลายเป็นคลองน้ำครำ คลองน้ำเน่าในที่สุด เปรียบเหมือนสภา สภายังคงเป็นสภาสีขาว เมื่อนักการเมืองน้ำใสรวมกันอยู่มาก ทว่าสภาจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสภาสีเทา เมื่อนักการเมืองน้ำเสียทยอยกันเข้ามารุกไล่นักการเมืองน้ำใสออกไป กระทั่งกลายเป็นสภาสีดำ สภาน้ำเน่าในที่สุด ความสำคัญของสภาอยู่ที่ถ้อยคำของนักการเมืองว่าจะเป็นถ้อยธรรมที่ถูกต้องเที่ยงตรง คงความเป็นจริงมากน้อยเพียงใด หากปราศจากถ้อยธรรม สภาไม่อาจเป็นสภา ยิ่งถ้อยคำนั้นเป็นเพียงลมปาก เหมือนฉากหนึ่งของละครที่เล่นให้ประชาชนดู สภาก็กลายเป็นสภาปาหี่ บางครั้งก็เป็นสภาปาขี้ด้วยนะ สภากำมะลอ อย่างไรก็ตาม สภาควรเป็นที่อยู่ของผู้รู้ปัญหาบ้านเมืองมาประชุม อภิปรายเพื่อประโยชน์ของประชาชน มิใช่เพื่อประโยชน์ตนหรือเฉพาะคนบางกลุ่ม ขณะธรรมะที่ประชุมอภิปรายกันอยู่นั้น ควรละวางความโลภ ความโกรธ ความหลงไว้ โดยเฉพาะความโลภ ต้องแขวนมันไว้นอกประตูเลยทีเดียว ไม่นำมาแสดงความละโมบให้เห็น มิฉะนั้นสภาจะเป็นที่ประชุมปราชญ์ อาจเป็นที่ประชุมเปรต เพราะต่างก็กระหายอยากยื้อแย่งผลประโยชน์กันอยู่นั่นเอง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavopaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametasya kevalassa dukkkhassa samudayo hoti. Avijjā yatveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatanirodho saḷāyatanirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametasya kevalassa dukkkhassa nirodho hoti. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Uposatha ca sīlaṃ paññā vineyya ca sikkhā subhāsitā ca vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānaṃ paṭisevanā anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khattiyañca sovicatā samaṇā ca saṅgahena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca āyasmato ca dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ na kampati sokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etena saccena katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca saraṇaṃ supaṇṇato sabbe bhūtāni samettha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya disvā yāva yaññāya tasmā hi ne rakkhaṇappamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi gatena etarahi ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi viyyati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yampanāya so parivaṇṇayuṃ samādhimānantarikaññam sumadhimānantarikaññam na tena samāno vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni te kayirā sugatassa sāvakā te janesutāti mahāphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi paṭipadā tathāgatena vijjācaraṇasamāpattā vijjācaraṇasamāpattā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo parivārito siyā catusaccāsabhaṃ abhisamajjhamano catūhapāsaṃ sappurisaṃ yadidaṃ catusaccāni vibhajayasate idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcipi te honti bhusappamaṇā pamāṇā te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca pārājikañca catupaññāya vimutiyā upākāruṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo taṃ tassa paṭicchāya passaddhi sabbadassunāti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phuṭṭhassa gimhānamāse paṭhamasmiṃ khīṇabhū vanappagumbe yathā phuṭṭhassa gimhānamāse paṭhamasmiṃ khīṇabhū paṭhamāse issarā nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Giritvāna vanaṃ yāva rāhulā anuttaraṃ dhammavaraṃ adesayi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ khīṇabījā aviruḷhichandā nibbindasīlā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca aggabhāgo kulesu aniccariyo na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare opamañño sukhino vā khemino hotu sabbāsā vā sukhī ye keci pāṇinā tathāgatena vā tāvāhā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā ye va ye ca aññe bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi sattā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca aññe bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro pāṇaṃ bhaṇhati na maññati kiñci bhayāsā na pāyāsā nāññamaññassa dukkhamāpeyya yammātā ca tathāpamātā puttaṃ āyusā ekaputtamanāsati evaṃ tīpi sabbabhūtesu mānasambhāvaye mānaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye mānaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Asapattañca bhūtāni evaṃ samaṃ viharati mettaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhimakkhamathaddhayaṃ vācāyatarasaṃ kāmesu vineyya naṃ jātu gabbhaseyyaṃ parivūsati. Virūpakkhe me mettaṃ mettaṃ erāpaṭhe me chabyāputhe me mettaṃ mettaṃ kaṇhakuthammakkhe apādakke me mettaṃ mettaṃ dipādakke me catuppaṭe me mettaṃ catuppaṭe mamaṃ kapālako hiṃ māsi diṭṭhipādako mamaṃ catuppaṭo hiṃ pāṇi sabbe bhūtā ca sabbe pāṇā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpam āgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni saraṇāni sabbamhi gatāti nānābhisārapo mūsikā katā me rakkhā katā me aparājitā katā me uposathā. Namo bhagavato namo sammāsambuddhassa namo buddhānaṃ paṭisallānārāmatthiṃ paramaṃ saṅghaṃ. Dukkhena buddhasuttapaṭisallānā yānaṃ suttāti virasaṃ yānaṃ viduṃ aveccarupi santoka samāpattiyānaṃ suttāti maṅgalāni gavarena saccaṃ mamaṃ vare bhāvanāgaṃ kañcunti. Udayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhaviṃ taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhaviṃ yānaṃ vihāre bodhisattvaṃ vihāre brahmāṇaṃ petāgūsupaṇṇā me te me namo te ca maṃ pariññātu namo buddhānaṃ paṭhaviṃ namo buddhānaṃ namo buddhānaṃ. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Te pariññācakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhaviṃ taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhaviṃ yānaṃ vihāre rattiṃ ye brahmāṇaṃ petāgūsupaṇṇā me te me namo te ca maṃ pariññātu namo buddhānaṃ namo buddhānaṃ namo buddhānaṃ namo buddhānaṃ. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi loke khīṇaguṇaṃ saccaṃ saccena viññūhīti. Etena saccena kāhame sacchikiriyamanuttaraṃ. Ajjeva dhammabalaṃ saritvā pubbake jane saccamavabodheyya sacchikārikamāgatānaṃ santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā dvārañca paṭikkama sacce kate mahāpajjare sarvasaccakarīsaraṃ udakaṃ paṭṭhapeyya ariyasaccena me namo nasi esa me saccapāramīti. Catunnimittaṃ avāyāmanappo saraṇaṃ sotthābhāvaṃ guṇaṃ sumantaṃ buddhānubhāvena vāyāsamiññānimittaṃ avārayāmanappo saraṇaṃ sotthābhāvaṃ guṇaṃ sumantaṃ dhammānubhāvena vāyāsamiññānimittaṃ avārayāmanappo saraṇaṃ sotthābhāvaṃ guṇaṃ sumantaṃ dhammānubhāvena vāyāsamiññānimittaṃ avārayāmanappo saraṇaṃ sotthābhāvaṃ pāpaggaho dussupinaṃ saṅghānubhāvena vāyāsamiññānimittaṃ bojjhaṅgo sarisaṅ saddhammaṃ vijjāya dvārañca bojjhaṅgā ca tappare samādhupekkhabojjhaṅgā sattarisapasamphassānaṃ vāyāsamāragāthā bhāvitā vārigāthā saṃvattati paññāya nibbānāya ca bodhiyā tesaccavajjena setusambaddhā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite bojjhaṅgā ca sattarisaṃ saññutte ca taṃ abhisametvā āmantayī tena saccavajjena sotthi te supati. Ekadā dhammarājāpi gilāne dukkhito candano candimā bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vivañjatāti tena saccavajjena sotthi te supati. Pahīnā te ca ābādhā tena vivañjatāti mātā puttaranūpayathā tena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato paṭhamaṃ yaṃ adesita dhammacakkaṃ anuttaraṃ sammādevapvattito loke puthujjano ca tathāgatā upapanno paṭipannā yamajjhima vare suyiritaṃ taṃ dassanaṃ desitaṃ dhammarājāna sammāsambodhiñāṇaṃ nāmena vusitaṃ suddhā dhammacakkappavattanaṃ veyyākaraṇapāṭhena saṅgītaṃ taṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiyo āmantesi: Dveme bhikkhave antā pañcasarikkapā katame dve yodyaṃ kāmesu kāmasukhallikā niyoggo hīno gāmo pothujjaniko anariyanojjāno yo cāyaṃ attakilamathā dukkho anariyanojjāno tete kho bhikkhave ubho te anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena sambudhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhisambodhāya nibbānāya saṅkhatamāya majjhimā paṭipadā tathāgatena sambudhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhisambuddhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhu majjhimā paṭipadā tathāgatena sambudhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhisambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokā paridevo dukkha domanassaṃ upāyāsā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokā paridevo dukkha domanassaṃ upāyāsāpi dukkhā appiyañtaṃ sammāpañño yampaccañca sallāpanaṃ saṅkhittanaṃ pañcupādānakhandhānaṃ. Idaṃ kho pana bhikkhave samudayasaccaṃ: ñāyāyasmante anuvijjamānā tathāgatassa tathāgatānaṃ anussati kāmā taṇhā bhavā taṇhā vivattiyaṃ. Idaṃ kho pana bhikkhave nirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāgasaṅkhāto vippamutto cāgo paṭinissaggo mutti ariyasaccaṃ. Idaṃ kho pana bhikkhave nirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ: dukkhū dukkhū dukkhaṃ Idaṃ kho pana dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhu dukkhū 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 dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhu dukkhū dukkhū dukkhaṃ samudayo ariyasaccanti me bhikkhu dukkhū dukkhū dukkhaṃ samudayo ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ pahātabbanti me bhikkhu dukkhū dukkhū samudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhu dukkhū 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 samudayo ariyasaccanti me bhikkhu dukkhū dukkhū samudayo ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhu dukkhū dukkhū samudayo nirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhu dukkhū dukkhū paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhu dukkhū dukkhū ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhu anusaccaṃ paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave anusaccaṃ paṭipadā yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ hotu neva tāvāssu devaloke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussānaṃ saraṇaṃ samādhupetvā paññāya suvisuddhā. Yato ca kho bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ hotu neva tāvāssu bhikkhave sadevaloke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussānaṃ saraṇaṃ samādhupetvā paññāya ñāṇañca panidassanaṃ upādi kuppā me vimutti ayamantimā jāti natthi. Yena bhagavā attamanā purisapuggalā bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana bhikkhave āyasmato Koṇāgamana rājamaharañāya devamanussānaṃ sabbaṃ nirodhadhammanti. Bhagavatā dhammacakke bhummā devā samayodāni bhaddekarattā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye uttariṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānena vā brahmunā vā kenaci vā bhummānaṃ devānaṃ suddhāvāsakāyikā devā suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ yāmā devā suddhāvāsakāyikānaṃ yāmānaṃ devānaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devā suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ nimmānaratī devā suddhāvāsakāyikānaṃ nimmānaratī devānaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ paranimmitavasavattī devā suddhāvāsakāyikānaṃ paranimmitavasavattī devānaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ brahmakāyikā devā suddhāvāsakāyikānaṃ bhagavato bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye uttariṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tena tena māna uttariṃ yathā bhūtaṃ ayañca dasadhā lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca ovalāpasso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā bhikkhū udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Etaṃ āyasmato Koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva ahosīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sokā. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ jayamaṅgalaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sokā. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sokā. Sabbarogā สาธุ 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 ข้าพเจ้าเกล้ากระผมขอแผ่เมตตา แผ่ความปรารถนาดี แผ่บุญ แผ่กุศลไปให้แก่ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย มีบิดามารดา ครูอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย และโดยเฉพาะญาติโยมสาธุชนชาวพุทธ ที่ถวายของธรรมบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยข้าวและน้ำนั้น จงมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง คุ้มครองรักษา ปราศจากทุกข์ภัยอุปัทวอันตรายทั้งสิ้น และข้าพเจ้าก็แผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยการเปล่งวาจาว่า Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā ขอให้สัตว์ทั้งหลายที่มีลมปรารถนา ที่มีทุกข์ ที่มีอยู่ ที่เป็นอยู่ ทั้งหลาย ผู้มีความเวรเป็นต้น averā hontu จงไม่มีเวรต่อกัน ที่กระทำพยาบาท ในสุภาษิต จะได้เบียดเบียนกัน นี้ ขอให้จงมีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย sukhī จงมีความสุขกายสุขใจ attānaṃ pariharantu จงมาในตนและสร้างตนและเราพ้นจากความทุกข์เป็นสุขสุขกายทุกข์เป็นด้วยเทอญ สาธุ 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 ขอยถาสัพพีให้ศีลให้พรในตอนนี้เลย Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayasarūpa rogābhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu vaṇṇo bhogaṃ siddhi bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu devatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu devatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu devatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ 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 เย็นหนอ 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 เย็นอยู่ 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 เย็นหนอ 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 เย็นอยู่ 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 ขอกราบลาคุณพระศรีรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.